finally Bihu, odokké pura ajjoko phurti dung ngolu. Dogai tunggéla odokké sin mane su erubong na, sein dém esu tubong. Odokké su engine oil orai tobong, odokké. Hello, régam appíng kumríksudung, silo kolong aso régam appíng séné sopé, odokké silo morning pé silo ngo kekon gédang Majuli, so gari servicing kolo. So rukang asin, édémpila ajjoko gégotéla gédak, odokké mago bí. Mago. Ayam nikto. Asi kakdung, bí gakir sodak, odokké sokka. Komse kom 2 ghonta ko lagi. Lagi. Majuli olop 2 ghonta ko, odokké tolopé Kamalabari adha ghonta. Bike. So, katíl lutok video sém, mane silo rukang. So, okolai views onam kai gom léngkanye nolum. So, dhamaka hobo. So, video sé. Aru lupénam okkosin kamaong. Enekua mosti hobo video sé. So, katíl gétok nolu, léngkante iyé ngolu. So, maje maje rokai rokai tíla. So, gari servicing némpé nolum sompurno pé ngo léngkanye, odokké video sém slow. So, finally, Kamalabari sé pítobong, odokké supak porong asin oldung. Ajjoko gari servicing olam kolé, so kato olo. Arang alildung, ajjoko ngo aru léngkan panta suanam panam sin rukang silo, silo géyang géla, édémpila ngo léngkan na tamang. Poro so ki ajjoko servicing to sin ajjoko deri iyé, édémpila Kamalabari, Diburia so, so Hero Honda dealer so, servicing gari dungkung, so service gari dé ajjoko aigama, ajjoko, moi supong kupom na. So, jaga jaga léngkan na tamang nolum jaga, town, jikunu Bali Sapori, Goromur, léngkan na tidung, poro so ki mane, ajjoko sin bilen na tidung. So, kapola pé servicing, kapola pé servicing di. Finally, supak ngok bike sé tyre sodung, odokké servicing. Esu erubong na, sein dém esu tubong. Odokké su engine oil orai tobong, odokké tei ekku erubong nyepa. Ate lula pé. Sein dém na hoti ngol na tubong. Telepon ko. Odokké silo ograti pita monama katok. Bapre. Kapé okko émnala takji dola sa. So, rokompé kumríksudung takam silo longé sé view, odokké anéru isu kulendan géla. Odokké ajon arum sin silo ajjoko léngkanye view so nolum appíngé phurti. Odokké mélokké longé do urukang, urukarok video clip dung, odokké appíngém silo view so ajjoko ngo video mogéla eke opé. So video upload iyé, odokké appíngé katíla dutok. So finally Bihu, odokké pura ajjoko phurti dung ngolu. Dogai tunggéla odokké sin mane ajjoko. Mangot téla ajjoko.